بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorór modde tamam Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggún bála rakók. Aziya 24 March 2025, yián to ARSA Freedom Soldier ziba military account asé, ibattú ki lekké de, añára ekkena gorí ore fúni sai. Ziba Fortify Rights asé, ibaye ARSAr hélaf campaign ziba gorér, ARSAr hélaf ziba niki karwai gorér, iba Mog bagir loi milaiya de yiánor ekkán result, yani sobut eriya. Terrorist Mog bagir loi Fortify Rights ziba asé, ítarar loi mille de yiánor ekkán sobut. Tóile ítarar moksud óiye de ziba ARSAr amir Abu Ammar Jununi musiyotot asé, dóra háiye, kintu release ói no fare fán, yani Suriyai no fare fán, ítara hórkot iba gorédde buli hoiyóre lekér. Tóile ziba niki Mog bagi terrorist asé, iba ARSAr oujutot tákonor mazé ítaralla hámica dhor. Yiánolla ARSA zodi oujutot táke de surote Mog bagiye oujutot táki no faribó, yián dhor foida óde eriya. Uggúa ARSA tákon mani uggúa bagor muntu cíyal dhorot fori zagói. Yiánolla ítara iba cúru goijjé diya. Iín mottor fottí hotá góler. Tóile ziba Mog bagi asé, íbaye bála gorí zane de, yani ARSA oujut tákonor mazé ítaralla hotornak uggúa bonibó de yiánolla ítara campaign iba gorédde Fortify Rights ziba asé, ibar loi miliyóre. Zeduggún niki financially, yani tiañ foicár mamala ziín asé, iín terrorist Mog bagi ókkole Fortify Rights ziba asé, ibare diyóre ham yián théli loi zadde eriya añárar hotár mazé. Tóile fúañti fúañti eçé areggúa lukaiya player ziba asé, NUG, Hawaii government ziba asé, ibayó itarar fúañti miliyóre campaign ibar mazé ARSAr amir ziba musiyot asé, iba súri no faribólla. Iba súri no faribólla, NUG government ziba asé Hawaii, itarayó cupaiyóre, itarar fúañti pawang asé de yián, itarayó eçé pawang asé. Tóile acá gorí de onora Rohingya báiyain, añára onora beggúne buzí faijjó buli, eçé NUG Hawaii government óite beggún ham yiánor mazé pawang asé, tóile yiánoré aijjó confirm gorá no za, NUG Hawaii governmentor gán. Lekin furafuri uán zahér óiye, terrorist Mog bagi ziba asé, iba loi Fortify Rights ziba asé, iba loi milaiya de yián.